Ayúdate del dedo pulgar para que se posicione correctamente. Necesitamos cinta satinada rosada, cinta satinada verde, encendedor, tijeras, pistola para aplicar silicona, cinta floral, tarjeta de molde, brocheta, papel delgado. Con el ancho de la tarjeta obtendremos la medida de la cinta. Toma una pieza y corta en el borde, desde la mitad hasta el extremo. Así queda. También corta 3 piezas de un mayor tamaño. En total son 9 piezas. Toma un pétalo, sella los bordes con el fuego. Y en este lado hacer un pliegue doble en la derecha y un pliegue doble en la izquierda. Pasar fuego para que selle. Así queda por delante y así queda por atrás. Toma la brocheta y con el papel haremos un capullo. Con un pedazo de cinta envolvemos el capullo que se ha formado.
Ahora pegamos el primer pétalo. Aplica silicona en la parte opaca del pétalo. Y colócalo sobre el capullo tocando la brocheta. El segundo pétalo lo colocas al lado del primero. Ayúdate del dedo pulgar para que se posicione correctamente. Y terminas la primera fila con el tercer pétalo. El cuarto pétalo lo colocas en medio de dos pétalos. Y así lo haces con el quinto y sexto pétalo. Los últimos pétalos de mayor tamaño irán cada uno entre dos pétalos anteriores. Si consideras necesario, aplica una gota de silicona para posicionar mejor el pétalo. Haremos las hojas. La pieza mide el largo de la tarjeta. Dóblalo en dos. Y con el fuego marca el doblez por su lado satinado. Hacer cortes diagonales en sus dos extremos. Sellar con fuego. Colocamos la cinta floral en la brocheta y finalmente las hojitas.
Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!